Kerajaan Pajajaran runtuh pada tahun 1579 akibat serangan kerajaan Sunda lainnya, yaitu Kesultanan Banten. Berakhirnya zaman Pajajaran ditandai dengan diboyongnya Palangka Sriman Sriwacana atau Singgasana Raja dari Pakuan Pajajaran ke Keraton Surosowan di Banten oleh Maulana Yusuf. Batu berukuran 200 x 160 x 20 cm itu diboyong ke Banten karena tradisi politik agar di Pakuan Pajajaran tidak lagi ada penobatan raja baru, sekaligus untuk menandaskan bahwa Maulana Yusuf adalah penerus kekuasaan kerajaan Pajajaran yang sah, karena buyut perempuannya adalah putri dari Sri Paduka Maharaja. Prabu Siliwangi kemudian menghilang bukan dikarenakan kalah perang, melainkan semata-mata menghindar karena tidak ingin membanjiri darah bumi Pajajaran dengan darah dagingnya sendiri. Apalagi Prabu Siliwangi adalah ayah yang bijak dan raja yang penuh wibawa di mata rakyatnya. Prabu Siliwangi menghilang karena merasa berdosa kepada istri dan ketiga putra-putrinya, karena tidak meneruskan ajaran Islam yang pernah diikrarkannya di pondok pesantren Syekh Kuro di Karawang. Saat Prabu Siliwangi melaksanakan pernikahannya dengan putri dari Ki Gedeng Tapa, yaitu Nyi Subang Larang secara Islam, hingga dikaruniai 2 putra dan 1 putri, yaitu Raden Walang Sungsang, Nyi Rara Santang, dan Kian Santang atau Raja Sangara. Prabu Siliwangi merasa malu dengan istri dan putra-putrinya serta cucunya yang menjadi wali, yaitu Sunan Gunung Jati, putra dari Rara Santang. Prabu Siliwangi menghilang ada di beberapa tempat di antara Gunung Gede dan Gunung Salak. Di kedua gunung ini, Prabu Siliwangi paling suka menyepi, karena tempat itu mampu menghadirkan ketenangan, kedamaian dan ketentraman hatinya saat batinnya bergejolak dikarenakan oleh kebimbangan iman, karena Prabu Siliwangi bersikeras untuk kembali mengikuti ajaran leluhurnya. Konon Prabu Siliwangi menetap di 2 gunung, yaitu Gunung Gede dan Gunung Salak, sampai mangkatnya Prabu Siliwangi pun hingga saat ini menyisakan misteri. Bahkan ada sebagian yang beranggapan bahwa meninggalnya Prabu Siliwangi bersamaan dengan meletusnya Gunung Salak pada tahun 1609, yaitu 30 tahun setelah runtuhnya Pajajaran pada tahun 1579. Dasarnya letusan Gunung Salak itu mampu meratakan Pakuan Pajajaran dan dampaknya hingga ke Sunda Kelapa. Biarkan mangkatnya Prabu Siliwangi tetap menjadi misteri, tapi wasiat juga pesan yang beliau sampaikan hendaknya jangan dijadikan misteri, tapi jadikan pengingat serta pegangan anak cucu di dalam menapaki hidup demi menjaga harkat dan martabat rakyat Nusantara, khususnya telatar Pasundan, sampai dengan hari ini dan hari yang akan datang. Prabu Siliwangi berpesan pada warga Pajajaran yang ikut mundur pada waktu beliau sebelum menghilang. Lalakuan orang nganepi kapoi ieu. Najan dia kabehan kang aing pada saat dia, tapi ngaing teu menang mawa dia pipilun. Ngilu hidup jadi balangsak, ngilu hutin bari lapar. Dia mudu marilih pikeun hidup kahareupna, supaya engke jagana jembar, senang sugih mukti, bisa ngadekeun deui Pajajaran. Lain Pajajaran nu kiwari, tapi Pajajaran anu anyar, anu adegna digeuingkeun ku obah jaman. Pilih ngaing moal ngahalang-halang, sabab pikeun ngaing teu pantes jadi raja anu somah sakabehna, lapar bae jeung balangsak. Darengekeun nu dek tetep ngilu jeung aing geura misah ka beulah kidul.
anu hayang balik dari kadayeuh nu ditinggalkeun geura misah ka beulah kaler. Anu deku mau ulah kanu keur jaya geura misah ka beulah wetan. Anu moal milu ka sasaha geura misah ka beulah kulon. Darengikeun dia nu di beulah wetan masih nyaraho kajayaan milu jeung dia nyaturunan dia nu engkena bakal marentah ka dulu jeung ka batur. Tapi masih nyaraho ari nyana bakal kamalinaan engkena bakal aya babalesna jik geura narindak. Dia nu di beulah kulon papai ku dia lacak disantang sabab engkena turunan dia jadi panggeuning ka dulu jeung ka batur. Ka batur urus lembur kadulur anu nyorang saayunan ka sakabeh nu rancage di hatena. Engke jaga mun tengah peuting di gunung halimun kadinya sora tutunggulan tah eta tandana saturunan dia disambat kuno dekawin di lepak cawene ulah sina talangke sebab talaga bakal bedah jik geura narindak tapi ulah ngalil ka tukang. Kepada pemirsa yang berbudaya, kiranya berkenan untuk subscribe, like, dan share agar lebih banyak anak bangsa, putra-putri Nusantara membuka mata dan hatinya untuk bisa lebih menghargai dan menghormati karya besar para leluhurnya lewat keberadaan para raja, Sultan Nusantara yang ternyata masih ada pewarisnya sampai dengan saat ini. Berjumpa kembali di episode berikutnya, menjemput kembalinya kejayaan Nusantara dengan penelusuran secara tuntas rahasia di balik wasiat dan kemisteriusan Prabu Siliwangi. Bersama langit terbit, saatnya semesta membuka kembali tabir kejayaan Nusantara.